Kouma tou Morisien inn pran konesans rapor de la mazistra de Moka, Madam Mankoo Jagarnath, e kouma nou trouve, rapor la, li enn blam limem kont le gouvernman du MSM. Kifer mo dir kont le gouvernman du MSM? Parski inn dekortik li an kat parti. Mwa, mo koz personelman lor kote Kistnen Papers, vi ki mo'nn inplike direkteman dedan e ki nou'nn aport li, tou kom Sanjeev osi ki'nn inplike atraver Madam Kistnen. Donk, ki vedir, tou sa sitiasion la inn tourn otour de nou. Otour de nou, kifer, mo dir zot? Kifer pa bann lezot dimoun? Kifer inn swazir bann sertenn personn pou konfie bann sertenn responsabilite? Parski Kistnen ti krwar, e Madam Kistnen krwar, ki nou pa al o bout de seki nou antreprann. Azordi, tou seki mo'nn dir, tou seki mo'nn vinn montre atraver Kistnen Papers, inn et konfirme par la mazistra de Moka. Dedan, fode pa nou get zis laspe Sawmynaden. Kan nou pran konsiderasion kantite larzan ki'nn traverse, ki'nn depas som e montan rekiz pou enn eleksion, e inn klerman etabli ki li enn motif du krim de Kistnen. Si nou'nn ariv sa sirkonstans la, savedir kouma mo ti'nn deza anonse o debi, ki Pravind Jugnauth, Yogida Sawmynaden e Madam Dookun, zot bann potential suspect e touletrwa ti bizin fini demisione. Ena enn lot parti osi, ki Madam Jagarnath inn pran osi dan so rapor, se le rol de nou bann institision. La osi, mo'nn met enn kes de blansiman darzan o nivo l'ICAC kont le trwa depite di nimero 8. Morisien to bizin konpran ki sa trwa depite la, zot ena le drwa moral pou sieze dan le parlman. Y a pa ke Sawmynaden, li al pli lwin. Pravind Jugnauth pena drwa res dan parlman, Madam Dookun pena drwa res dan parlman, e Yogida Sawmynaden pena drwa res dan parlman, parski zot bann potential suspect du krim de Yogida Sawmynaden. Swa li kapav, kouma nou dir, direk ou indirek, me zot lie a sa krim la atraver Kistnen Papers. Mwa, mo fer enn apel a bann Morisien, nou konba li pe kontigne e nou pe redesann, nou pou repran seki nou ena pou nou pran dan nou konba. Mo ti dir zot apre 3 mwa mo pou back, me mo retour li deza la, zot pou trouv li pandan lasemenn. Mo dir zot pa perdi lespwar, fode pa nou dekouraze. Parski inn ariv ler pou nou gagn sanzman dan sa pei la. Si Madam Mankoo Jagarnath inn resi azir profesionelman e an tout nam e konsians, li'nn fer enn rapor, kouma sa rapor la inn sorti, be, sa vinn, kouma nou dir, port enn blam lor nou gouvernman e lor nou bann institision. Morisien, mo pou bizin zot dan lezour avenir. Morisien, mo pou bizin zot pou nou trouv laverite ladan. E Morisien, mo pou bizin zot pou nou fer Pravind Jugnauth, ler Madam Dookun ek Sawmynaden kit le parlman, parski zot bann sispe potansiel dan krim Yogida, dan krim Kaya Kistnen. Mersi boukou. Bonswar, bonswar, bann internot ki pe resevwar nou dan zot lakaz, bonswar. Bruno e mwa, kouma enn konkour sirkonstans, nou finn vinn dan zafer Kistnen. Fode pa nou bliye, Bruno finn koumans so lalit apartir Wakashio. Depi 2 an li lor koltar, depi 2 an li pe milite, Depi 2 an, li pe gagn tou kalite reprezay avek Central CID, avek gouvernman, avek tou bann lotorite. Li pa finn dekouraze. E Ghislain kifer finn desid pou konfie li a Bruno, kifer li'nn amenn Ghislain Papers avek tou so bann resi, li finn remet sa a Bruno, li finn dir Bruno, mwa mo pa pe kapav fer nanye, me pran sa, to pou kapav fer kiksoz avek sa. Sa kestion la, so repons, se zis Ghislain ki ena sa. Me kifer Madam Ghislain, kifer Naren Jasoodanan finn vinn get mwa kan Ghislain finn retrouv so lekor dan bann sirkonstans atros e trazik? E la, mwa osi mo pena repons. Destin finn swazir nou. Nou ena enn devwar anver le destin, le destin du peuple mauricien, le destin de l'île Maurice. Mo finn fer apel a tou bann kamarad, kamarad Bruno, ena bann kamarad avoka, nou finn mont panel Avengers avek konkour mo kamarad Rama Valayden, ena Anouk Koodary, ena Ruben Mooroongapillay, ena Shazad Mangru, ena prezidan bann Avengers, Cliff, ena bann lezot. Nou finn mont lekip Avengers e nou finn al devan lakour Moka. E depi de bann ane, nou finn amenn enn krwazad kont linzistis, kont cover-up. E la, zordi, fer plis ki 24 er tan, fer plis ki 48 er tan, depi rapor finn vinn piblik, rapor li dan domenn piblik, e tou Morisien, Morisienn finn vinn atraver rapor, atraver Radio Plus, Alkiz e Nawaz. Zot finn pas an revi bann konteni rapor an detay. Me ki sa rapor la ve dir? Sa rapor la sinifie bann temwin finn al depoze dan lakour, finn depoze sou serman, finn sizet a kont-interogatwar, e mazistra finn tir so konklizion. Le zidisier ki enn organn, ki enn brans, enn organn indepandan, finn tir so konklizion. Setadir, zidisier finn transe. Zidisier finn transe e finn trouv boukou bann maldonn. Finn trouv ki nou ena zafer avek bann mafia. Nou ena zafer avek bann mafia ki finn kokin lepep. Koman se fait-il bann advisor PMO pe pas komann ventilators 500 milion? E ki finn ariv sa bann ventilators la? Eski nou trouv zot bout sa bann ventilators la? Eski finn rekiper sa larzan la? E sa larzan la finn peye dan lespas 3 zour. Finn ena gran, gran kontra finn alwe ti kopin, ti kopinn. Bann personn ki pena okenn knowledge, pena okenn know-how, ena pa ena konpagni pe inkorpor konpagni online dan konfinnman. Nidhi Silek, Bo Digital, et cetera, et cetera. Setadir, Ghislain Papers, li enn laspe. Enn laspe, kouma Bruno finn explike, Bruno osi finn amenn Ghislain Papers lor laplas piblik. Li pa finn zis depoze dan lakour, kan li trouve pa finn ena nanye, li finn al explike an live, li finn prodwir Kistnen Papers, li finn prodwir bann papie, bann dokiman ki anexe avek sa. E Bruno, avan li al depoze lakour, li ti amenn sa a Top FM, e Top FM ti fer enn investigative journalism, zot finn konfirme kome bann resi genuine, kome bann personn zot kontakte, et cetera. E reprezantan Top FM finn remet sa a biro DPP, e biro DPP inn fer prodwir sa dan lakour. La, labal dan lekan di DPP pou demann a lapolis konklir lanket e loz zafer ankour. Nou, nou finn met private prosecution kot DPP finn vinn demann lare private prosecution. Me la, li gran tan. Nou finn akonpagn Madam Kistnen a l'ICAC, ki l'ICAC pe fer. Ena bann ofans anba Prevention of Corruption Act. Tou sa zour la ki sa bann institision la finn fer. Ena krim ki lapolis ti rod fer cover up, setadir murder, premedite, sekestrasion, kidnapping, touye, touye, met dife, brile, apre lapolis fer cover up. Apre bann institision pa donn CCTV, pa retras zimaz CCTV. Finn ena tousala. Ena plizier krim si ena pou pourswiv. Gouvernman kapav la zordi, zot kapav la demin. Me apre demin, pou ena lot gouvernman. Tou zafer pa eternel. Kan pou ena sanzman gouvernman, pou bizin reouver sa bann dosie la. Institision pou bizin refonksione. Kone Kistnen, zafer Kistnen, li'nn amenn lalimier lor boukou zafer. Alokasion bann kontra. Ena bann gran, gran proze pe fer. Ena bann gran, gran proze pe fer, swa bann proze ki pa viab ekonomikman, pe fer sa zis pou satisfer ego demezire bann politisien. Sa li enn premie rezon. Enn deziem rezon, se bann gran komision pe rantre dan bann lakes. Kistnen, zafer Kistnen finn demontre kouma zot manipil bann prosedir tender. Kouma zot fer pou alwe, pou favoriz tel personn ki finn soumet bann tender. E nou finn trouve kouma gouvernman finn ferm pei pou kokin lepep, kokin denie piblik, pe fer bann depans exazere, bann depans extravagan. Posibleman, dan lalwa pou bizin amenn enn sistem kouma ena dan Lenn, apel sa public interest litigation, kot kapav challenge bann kontra ki pa dan lintere piblik, kot ena bann depans exorbitan. Apar sa, bizin ena enn Prosecutions Appeal Tribunal. Nou ti met enn case, enn case sinp. Setadir, pe fer madam krwar ki madam Shakuntala Kistnen finn anplwaye kom constituency clerk avek minis Sawmynaden. Enn lanplwa fiktif. Li pa zis enn lanplwa fiktif, me li anpes madam Soopramanien Kistnen, madam Shakuntala Kistnen, gagn benefit, setadir COVID Benefit Scheme, setadir pei ferme partou, madam la pa gagn seki tou dimoun pe gagne, bann grant ki gouvernman pe done akoz konfinnman. Kifer? Parski li anrezistre de fason fiktif, setadir pena zis anplwa fiktif, me ena osi ki li pa gagn pansion. Right? Enn zafer bien kler, bien sinp, inn met tou dokiman devan li CAC, e a se zour pena nanye. Inn met devan Central CID, a se zour pena nanye. Dan Lafrans, pou mwins ki sa, François Fillon inn kondane. Depans elektoral, mem zafer, Nicolas Sarkozy finn kondane. Me isi, ki pe arive? E Bruno ena rezon pou dir, Premie Minis, Minis Ledikasion, Vis Premie Minis, e Yogita Sawmynaden bizin demisione. Bizin demisione parski sa ruling la, se enn desizion du zidisier, de la mazistra, ki enn personn indepandan, li pa enn aktivis, li pena nanye a fer a lapolitik, li finn ekout sa dan lexersis de so fonksion kom mazistra sou lalwa, kom institie par le DPP, Judicial Inquiry, li finn ekout bann temwin, li finn donn so rapor. E so rapor dan le domenn piblik. Sa trwa depite sirkonskripsion nimero 8, zot bizin demisione. Zafer Kistnen amenn lalimier lor enn zafer bien inportan. Finansman parti politik, osi kouma fer kanpagn pou bann eleksion. Enn premie zafer ki nou bizin gete, sa bann depans elektoral ki bann parti fer. Si enn parti pe depans zis lor soft drinks, lor bwason gazez, pe depans 1.5, 1.6 milion. Apar sa, ena boukou bann lezot depans. Zot pe fini fos le jeu demokratik. E bann Morisien, pou lapremier fwa, zot pou tann sa. Ki sa bann parti la apel MSM, ki li apel Travayis, ki li apel PMSD, ki li apel MMM. Sa bann parti politik la finn fonksione kouma bann lantrepriz. Lavey eleksion, ena bann bayer de fon, ena bann biznesmenn, ena bann konpagni ki ena lakes nwar. Zot vinn fer donasion de milion e de santenn de milion. Gagn eleksion, pa gagn eleksion, bann la fini fer rekolt. Gagn eleksion, sa enn bonis, gagn gouvernman, enn pli gran bonis, zot kontigne roule. Se akoz de sa, sa bann parti la, sa bann lider la, zot atase avek zot lantrepriz. Zame zot pa pou sed leadership zot lantrepriz e toultan pou ena sa sistem money politics. Parski sa bann parti politik la, se bann lantrepriz. Li ti enn lantrepriz familial. Nou koz lafrod, nou koz koripsion. Frod, koripsion, li dan ADN bann politisien. Si mwa enn politisien, mo premie minis, mo pe donn mo garson so boper bann kontra de milion e de milion de roupi atraver dezane. Mo pe donn mo garson so boper bann pa zeometrik pou ranz lotel trwa zetwal, lotel sink zetwal. Kouma nou apel sa? Mo tir minister dan bann batiman avek larzan kontribision, mo ranz batiman, mo met minister ladan, mo sign sek, e sek la rant dan pos mo garson. Kouma nou pou apel sa? Koripsion, li zeneralize, Koripsion li partou. Ena parti dir zot latet ot, zot lame prop. E zot, zot pe pran kontribision par sek. Mo'nn deza trouv kouyon. Sa kalite kouyon la, pran kontribision par sek, e sek la dan kaze. Kan pou ena lanket lor sa? Kone, sa bann politisien la, zot la, zot pou kouyonn lepep, zot pou kouyonn ou. Fode pa ou rant dan sa bann piez la. Ou bizin mazine, napa vinn kouma bann amater, bann football fan, vinn kouma bann larbit. Kan bizin sanksione, sanksione. Kan dimoun inn fer erer, ou sanksionn li. Kan politisien finn fer erer, ou sanksionn li. Kan parti politik finn fer erer, ou sanksionn li. Kone, Kistnen, li pa ti mo fami, li pa fami ar Bruno. Li pa fami avek ou. Li pa ti fer kanpagn pou mwa, li ti fer kanpagn pou sa trwa personn dan sirkonskripsion nimero 8. Li finn gard zot kont, li finn anim zot kongre, li finn anim zot reynion, li finn anim tou zot program. Li pa finn zis fer diskour, li finn sante. Li finn sante, li finn sant bann sante gayar. Mo finn gagn lokazion kotway li dan lane 2017, dernie fwa ki mo rant dan Sun Trust dan lane 2017. Mo finn gagn lokazion trouv li dan komite santral. Me twa Premie Minis, sa dimoun la to campaign manager, to azan prinsipal dan Moka Flacq. To pa interese kone kouma li mor? Eski li merit enn lamor parey? Kidnap li, touy li, bril li dan karo kann, les so lekor pouri, so fami pa gagn lekor pou fer fineray. Se sa so azan prinsipal MSM dan sirkonskripsion nimero 8. Ou kone, finn ariv ler pou met lord. Finn ariv ler pou bann parti politik remet zot mem an kestion. Si parmi bann dimoun ki pe fer kanpagn, pran bann dimoun, ou met samem Prezidan Repiblik, ou met samem Speaker Lasanble, setadir bann dimoun ki pe kol lafis pou ou, pe pran elekter pou al fer vote pou ou, pe devalie bann pos kouma Prezidan Repiblik, kouma Speaker Lasanble Nasional. Apar sa, enn lot zafer ki Morisien bizin pran prekosion. Kistnen Papers finn devwale kouma fer Bangladesi vinn vote dan eleksion. Kone eleksion li zwe lor 2000, 3000 vwa. Dan ena sirkonskripsion, li zwe lor 200, 300 vwa, ena sirkonskripsion, li zwe lor 50 a 100 vwa. Ki prosede Kistnen ti pe fer pou fer MSM gagn eleksion? Al sers lalis Bangladesi, fer bann Bangladesi vot dan tou sirkonskripsion atraver Lil Moris, setadir mem dimoun pe pas partou, pe al vot dan lot sirkonskripsion. Be inn ariv ler pou komiser elektoral met lord dan sa bann zafer la. E finn ariv ler, Bruno finn vinn get mwa zordi tanto pou met aksion kont komiser elektoral pou met lord dan zafer Bangladesi. Angle, kan ti donn nou lindepandans, ti dir bann sitwayin Commonwealth Dan Konstitision finn prevwar ki kan zot res dan Moris pandan 2 an, zot kapav vote. Me la finn ariv ler pou challenge sa provizion de la Konstitision. Parski nou ena apepre 20 a 25 000 Bangladesi, nou ena bann Sri Lanke, nou ena bann Indien, nou ena bann Sinwa, nou ena dimoun ki finn vinn travay de plizier nasionalite. E bribe elektoral konstitie a donn sa bann dimoun la kontra oubien de fer promes pou renouvle zot kontra travay. E sa pou fos lanze demokratik, e Moris sipoze enn demokrasi dapre seksion 1 de la Konstitision. Finn ariv ler pou demann lakour statie lor konstitisionalite permet bann dimoun Commonwealth vote pou eleksion. Dernie eleksion finn ena seki nou apel massive rigging dapre bann diary Kistnen, kan pe fer Banglade vote. Apar sa, nou finn trouv computer room. Ena enn lot danze, setadir amenn vot elektronik. Tou sa bann danze ki pe get nou demokrasi, eski nou pou ena free and fair elections? E la, mo invit tou bann ziris, tou bann ziris ki ena a ker lakonstitision. Mo pe pans an partikilie bann ziris kouma ex-mazistra Panday, ziz Boolell, ziz Goniah, ziz Balancy e bann lezot konstitisionalis, entre autres, profeser Milan Meetarbhan, posibleman, dan enn pros avenir, nou pou bizin konserte, kalkile, eski seksion 1 de lakonstitision pa menase, drwa de vot li pa menase, kan Bangladesi pe vote dan plas Morisien e osi kan dimoun mor pe vote. Finn ariv ler pou met lord dan Representation of People's Act, parski kapav ena, setadir trik eleksion an tan reel, kan pou ena electronic voting, oubien kan Banglade pe vote. Mo ti pe diskit avek Bruno, eski diaspora kapav vote, eski prizonie kapav vote? Konstitision pa permet bann prizonie vote, bann diaspora, si nou ti bann pei sivilize kouma Lafrans, nou ti kapav fer diaspora pas atraver lanbasad vote. Me sa pou okazionn davantaz bann frod elektoral, setadir tou vot, tou biltin diaspora kapav sanze an tan reel e bann lezot biltin ki pou rant dan Moris e pou trouve, right, tou bann eleksion kouma pou kapav fose lor sa baz la. Posibleman enn lapel a tou Morisien, kot zot pe abite dan kat kwin lemond. Pou ena eleksion dan 2 an, si pena avan. Fer enn devwar, retourn Moris, anrezistre zot lor lalis elektoral e fer de sort ki zot prezan, zot vote, parski pa zot lavenir ki an danze, se lavenir de lil Moris ki pou an danze. E osi, mwa e Bruno, nou fer lapel a bann patriot, a bann sitwayin onet. Inn ariv ler pou zot aret pans zis pou zot, zis pou zot fami. Inn ariv ler pou zot reyni, zot pans an term form le prosin gouvernman, met pei dan lame bann dimoun onet e non pa bann mafia ki pe triange ator atraver e ki mem pre a touy zot prop azan, zet lekor dan karo kann, met dife, apre fer cover-up, cover-up lor cover-up. Zordi zot pe ankoler, zot pe dir kifer rapor finn vinn piblik. Se sa zot preokipasion. Mo pa pran plis zot letan, mo dir zot reflesi bien. Kanta nou, nou finn amenn mision Kistnen, setadir posibleman dan lavenir nou kapav revini si bann institision pa fonksione, me la nou kapav dir mision akonpli avek oner e sinserite. E rapor lamazistra ansam avek konkour bann profesionel onet du biro du DPP, an partikilie lavoka Azam Leroy. E mo tenir a salie osi enn gran avoka ki finn donn nou koudme, se Feu Youssouf Mohamed. Nou finn amenn enn private prosecution, private prosecution finn arete, me lapersonn finn bizin step down kouma minis. Me la, avek rapor so piblikasion, ler bien, bien grav. Sa trwa depite sirkonskripsion nimero 8, mo rezwenn Bruno e mo repran Bruno so term, bannla bizin demisione. Mersi. Mersi.